El diario Marca llevando a su portada de la página web una noticia cuyo protagonista es un tuit de Ruido Bernabéu. Hostia, es difícil caer más bajo, ¿eh? Es muy difícil. Al lío. ¿Qué tal, familia? ¿Cómo estáis? Hace una semana, justo ahora que acabó la temporada, ¿no? De fútbol a nivel de clubes. Bueno, no toda, porque por ejemplo en España faltan los playoffs de ascenso a primera división, a segunda división, etcétera, etcétera. Pero me habéis entendido, ¿no? Sobre todo cuanto a la prensa, grandes rasgos, que pasa su vida hablando del Real Madrid, del Barcelona, etcétera, etcétera, pues digamos que ahora están bajo mínimos. Primero, porque en el Real Madrid hay pocas crisis, o por no decir ninguna crisis que contarle a la gente. Y segundo, porque tampoco hay rumores de fichajes más allá de lo que pueda arrojar el nombre de Alfonso Davies o de Denis Lloro, ¿no? Más que nada porque el culebrón de Kylian Mbappé por fin ha terminado. Mbappé ya está en el Real Madrid y hay poco que contar, ¿no? Entonces, está complicado rascar algo. El tema es que hay que rascar algo, porque si no hablas del Real Madrid, por mucho que ahora intentes hacerle ver a la gente que todos están preocupados por el equipo de la federación, pues lo dicho, si no hablas del Real Madrid, lo de vender periódicos, lo de generar visitas, es bastante difícil. El tema es hasta dónde estás tú dispuesto a llegar como medio de comunicación para generar visitas en tu página web, ¿no? Por decirlo de alguna manera, porque esto yo supongo que no lo sacarán mañana en la portada del periódico. Quiero pensar, yo me espero cualquier cosa, pero bueno, supongo que mañana la portada del diario Marca será para Alcaraz porque jugará su final de Roland Garros, o será para, yo qué sé, para alguna historia de vete a saber qué, pero no porque una cuenta llamada Ruido Bernabéu, que es un fricazo de época, se ha quejado de los ensayos antes de un concierto, ¿no? Y esto, repito, no es que me lo esté inventando, es que tú te metes en la página web de Marca, bajas un poquito y de repente encuentras esto que ya tenéis en pantalla. Vuelve el ruido en el Santiago Bernabéu. Los ensayos para el concierto de Duki en el centro de la polémica. Son varias las quejas por los sonidos que impiden el descanso. Vuelvo a lo que, y ahora leemos la noticia porque tiene tela. Vuelvo a lo que preguntaba antes, ¿no? ¿Hasta dónde es capaz o hasta dónde piensa llegar un medio de comunicación por rascar unos cuantos clics? Porque siempre hemos tenido la sensación de que esta gente, con el tema de los rumores de mercado, pues colaba uno detrás de otro durante años, decenas de nombres, y oye, pues eso siempre vende bien y genera visitas. Pero claro, si lo englobamos o lo ponemos solo en la órbita Real Madrid, es que no te puedes inventar mucha historia. La delantera está cubierta, el centro del campo más o menos está cubierto, pues ya marcha de Kroos, en defensa puede haber alguna historia, pero no va a ser un verano como otros de mucha rumorología, de mucha especulación. Entonces hay que inventarse otra cosa. Lo que pasa es que otra cosa no tiene por qué ser que un tipo con una cuenta llamada Ruido Bernabéu se queje de que hay ruido en un estadio a la luz del día, no a las 3 de la mañana, porque están ensayando para un concierto que tendrá lugar este fin de semana, el de Duki. Volvemos al artículo porque, desde luego, o sea, es maravilloso. El artículo, la verdad es que es para leerlo y para paladearlo. Lo firma SMM, que es otro de estos, es como lo de Sport, pero de otra manera, ¿no? Oye, mi nombre es, yo qué sé, me lo estoy inventando, evidentemente, Sergio Manuel Martín. Pero que yo no quiero firmar esto, por favor, Diario Marca, pon las siglas, las iniciales, solo las iniciales, SMM. Que soy Sergio SMM. Y dice SMM. Está claro que el nuevo Santiago Bernabéu es un hito moderno de la arquitectura actual, posiblemente el mejor estadio del mundo, con una ubicación perfecta dentro de la ciudad de Madrid y que es un reclamo para turistas y amantes del fútbol de todo el mundo. Pero ahora, el techo retráctil, las pantallas, junto al recogimiento del campo, hacen que el estadio pueda explotar una faceta de la que hasta ahora no se le había sacado mucho partido. El Templo Blanco se ha convertido en un recinto de macroconciertos inmensos. Claro, si es un macroconcierto, pues también va a ser inmenso, ¿no? Yo creo que no hace falta que redundemos demasiado. Sin ir más lejos, los dos conciertos de Taylor Swift, los cuales fueron una auténtica locura por todos los fans y por la repercusión económica que tuvo para la ciudad. Además, no solo serán conciertos los eventos que se harán en el Santiago Bernabéu. El estadio está preparado para celebrar cualquier tipo de acontecimiento deportivo, desde NFL hasta la UFC, la cual ha puesto sus ojos en el Bernabéu después de la petición de Ilya
Topuria. Y te dice aquí que los vecinos del Santiago Bernabéu pagan las consecuencias de los conciertos. Sin embargo, no todo es tan bonito. Los vecinos que viven en los aledaños del estadio están sufriendo las consecuencias de tener que soportar ruido prácticamente todos los días. Y no solo ruido. Hace unos días, los más de 100 camiones que contenían la estructura del escenario de la Reina del Pop colapsaron el tráfico en Cochaspina. Ahora le toca a Duki. Su concierto de esta noche, 8 de junio, se prevé que sea histórico y que cumpla con todas las expectativas. Asimismo, los vecinos ya están soportando las consecuencias. Así lo publican en redes sociales y los molestos ruidos en los ensayos y pruebas de sonido que imposibilitan el descanso. Esto lo ha publicado la cuenta de X Ruido Bernabéu, la cual está siendo activa y atacada a partes iguales. Incluso algunas personas han conseguido saber cuál es su ubicación exacta para amenazar. Y te sacan un vídeo en el que hay ruido o se escucha a Duki ensayar para el concierto de esta noche. Y el hashtag Stop Conciertos, goles sí, decibelios no. A ver, yo entiendo que lo de marca e informar no va bien, no va viento en popa precisamente. Nadie ha conseguido la localización de Ruido Bernabéu para amenazarlo. Absolutamente nadie. De hecho, el propio Ruido Bernabéu hace los vídeos desde su casa, ha hecho alguna imagen desde el exterior, tal. O sea, el propio Ruido Bernabéu, el fricazo que se esconde detrás de Ruido Bernabéu, nunca ha escondido dónde vive, en qué edificio exactamente vive. No te voy a decir ya el portal o el piso en concreto, si derecha, izquierda, si A o B, porque tampoco hemos llegado a tanto. Pero que el propio Ruido Bernabéu le ha mostrado al mundo dónde vive. O sea, no lo ha tenido que buscar nadie. No han tenido que andar investigando a ver dónde vivía este hombre y mucho menos para amenazarle. De hecho, como usuario de Twitter que soy, puedo decir que la inmensa mayoría de las respuestas que recibe este friki es de cachondeo. Lo tratan como a un meme. Ahora veo menos respuestas porque me ha bloqueado en Twitter. Pero bueno, quiero decir, lo que no va a bloquear es el ruido. El ruido no lo vas a bloquear, fricazo. Eso no lo vas a bloquear. De todas maneras, o sea, voy a partir de la base, aquí vamos a apartar a Ruido Bernabéu. Este es un friki que se ha creado una cuenta de Twitter, que yo sigo pensando que esto tiene tintes políticos de manual, que algún día sabremos quién es Ruido Bernabéu y por qué sigue a quien sigue y por qué le sigue quien le sigue y qué conexión tiene con ciertos personajes que rodean el mundo del fútbol y el mundo de la política. Algún día lo sabremos, repito. Pero quitando aquí a Ruido Bernabéu, el diario Marca, ¿qué pretende? Pregunto. Es decir, ¿cómo es posible que el diario Marca, ya no te digo que sea madridista, caverna, no, lo que sea, un medio de comunicación, monte una noticia por un tuit de un friki? Pero no una noticia en plan los mejores memes del concierto de Duque y tal, no, una noticia seria hablando del infierno que están viviendo los vecinos de Santiago Bernabéu, que están tal, como si los vecinos del Santiago Bernabéu son los únicos que tengan que soportar ruido. Que repito, hay conciertos en millones de lugares del universo, muchos de ellos céntricos, con ruido, y no se ha quejado nadie. En el Within Center, sin ir más lejos, hay también conciertos, hay eventos, hay ruido, etcétera, etcétera. No se ha quejado nadie, absolutamente nadie. ¿Por qué lo del Bernabéu? Pues repito, porque hay algún conflicto político que algún día sabremos. Pero tú te imaginas que el día de mañana sale un medio de comunicación, el que sea, que me da exactamente igual, y utiliza como fuente fiable un tuit de Zona Blaugrana, por ejemplo, oye, que ha escrito Zona Blaugrana, que no sé qué, no sé cuál. Estas son las quejas de tal, pero que no, o sea, que me parece absurdo. Y sobre todo el tema del ruido del Bernabéu. Encima, el diario Marca haciéndose eco de un tuit en el que se ve perfectamente que es la luz del día. Que es que no es un vídeo que esté tomado a las 4 de la mañana, que tú sí que puedas pensar, hombre, mira, a las 4 de la mañana no es el concierto. Es decir, estáis haciendo un ensayo. Esto lo podéis reservar para hacerlo durante el día, tal. A la luz del día hay ruido y el friki de Ruido de Bernabéu, pues puede quejarse o que le dé la real gana, porque ahí, de verdad, o sea, le van a hacer el caso justito. Otra cosa es que esto se repita por las noches, después del horario permitido para según qué contaminación acústica y tal. Pero, queridos amigos del diario Marca, hay que buscarse algo más interesante. ¿Que no tenéis información sobre el Real Madrid?
pues quiere decir, os la inventáis, como habéis hecho tantas veces. Que no tenéis capacidad para inventarla, pues habláis de otro equipo. Que si por no hablar del Real Madrid no os visita nadie, oye, pues mala suerte, coño, ¿qué quieres que la hagamos? Al final, esto es lo de siempre. El Real Madrid os da de comer a todos y vosotros lo agradecéis maltratando al propio Real Madrid. Pero para otra vez, por favor, no traigáis al friki de Ruido Bernabéu para hacer una noticia de portada, que es que lo siguiente va a ser un tuit de Fonsi Loaiza. Yo ya me espero cualquier cosa. Gracias por acompañarme. Nos vemos en el siguiente.